Oras majala gabi, gabi majala oras tupaw niya mata na mertua di bata. Di baga sa tikyon dia muna amang inang roro hamim se pada pakobohi maju pangi hamuna di ngana muna. Buha tutu parhora sa paggabi matutu nira poton ni video namion. Di baga sa tikyon dia muna amang inang roro hamim se mabuan konten-konten na matokata. Ima na marjudul madok hata manguluhon ima diulaon mga puli na somal di tanong parserahan. Tarsongon ma dia muna manginang pertoting na somal di tanong parserahan somal do ta dohoti akka perpunguan ima marhiti punguan marga jala doho punguan do sahuta di bagasan punguan tutu boiro hita gabi boiro hita mardonga tubu punguan boiro hita tadohoti ima buru boiro muse punguan gabi bere hita jala boiro muse punguan ima iba bere hita di sada punguan parmargao nah maksud kami dia muna manginang di konten YouTube namion ima mandok hata manguluhon mga puli na somal di tanong parserahan tarsongon ma pertoting na. Adong masada anggota adong masada na tua ni anggota boy may ita di namar dongat tubu di parmargao ni boh ita di parmargao ni boru bere jala iba bere moding ma natutua ni anggota di bona pasuit marhitei ma tutu anggota ni bunganon borham manasida tu bona pasuit jala holang ma tutu dung hirara manong piga ari mulak manasida tu tanong parserahan marhitei ma tutu ala sisada tahi jala sisada rohado namar punguan di bagasan na niraw ni holong marhitei ma tutu roma bunga marga manang donga sahuta lao mamakulingi na sida ima tutu ala parsidoho no na sida di tonga di pungungan ni marhite aka anggaran di pasahan punguan mai tutu di baga sa tikon dia muna amanginang dana na pamalohok kami alai hata tardo na woi huwain hami ma tutu songon isara na manguluhon di ulahon mga puli na somal di tanong parserahan di namoding na kininatutua ni anggotai di mana pasogit nunga robe na sida tu tano parserahanon somal na tutu komisaris mga pasahaton tu bunguan nang mga radi na sida tititi maari jala somal na tutu di tano parserahanon hira jampito borgin ma ro pangapuliaw ni manang di pamasa Roma raja ni donga sahuta manang akka punga marga laho mga puli tu bagas ni nasida di bagas at tikon dia muna amanginang ubain hami ma manguluhon hima marhiti parpunga marga rohami mga puli tu sada keluarga sinaknin ima natutua na nang moding di tanong parserahan borhat mahami tu bagas ni ama namion nunga tangbe di bagasi tutu merpungu jala nunga dapot be tutu pertikian somal na japitu do di buka hami ma tutu na hubain hami di kontenon ima manguluhon ulahon
di pangapuli na somal di tano parserahan. Dung dapat pertikian dia muna amanginang hami ma patujuro mandok hata. Jala uad daron hami ma. Perdepan nami tu ama ina parjolo mahami pagdadron manang parpakobohi tu ama ina parbagasi jala songonom ma hatana. Molati madi tu hatta molati madi ita saluna dia muna amang inang parbagason di bagasat tikior rohami punguan marga imana lao mamakuling hamuna marsiala mai tutu nang jumolo di alap ni tu hatta sada na tutuan na ni holongi ni rohatta terlumobi mai na ni holongan ni rohamuna di bagasat tikot tutu roma hami di lama makulingi hamuna di bagasan tikyon setabi ma di hamuna amang inang adorang so tauruti ulot tadi bagaset tikyon asa upatorak kami jolo partording ni ulot tadi bagaset tikyon na parjolo mai tutu ala ni masa ni covid sinwai ngondo na subuh hita patujolo marete jala langsung mahita mambai tangyang imana ibuka amang situa menon mambai tangyang dungian non dung sipulan non hita mambai tangyang pamuai manu patujolo pasat tami ma pertikiat tu hamuna songon na babuahon imasa jujur ngolu ni na tua nang ni alam ni tu hatta duk sipulan non di hamuna i amang inang dungi pator kamu saat ma tu hami ima punguan marga hami manon na marsiaturan lao pasahaton hata soso hata apul nang hata tuker marite hami punguan marga duk sipulan non taulah ni dia muna amang inang pasat tami ma pertikiat tu hamuna hata nauli hata naulinggan ima lao mangapu di hamuna ni bagasya pertikian duk sipulan non di si dia muna amang inang ala ni masa ni kopi todo tutu tang boy hita marete somalna tutu jolo marete to ala dung sipulan non dia puah muna baru pe di gan matang yang panutup. Jadi om di bagai setika ma di hamuna amang inang tapuka mau lota di buka ma marhite tangyang pinasa ma tu ama nama sibain tangyang di bagai setika rupa satami ma pertikian duk sipul tu di bain imasi buat tangyang wadar honami mamsi itu ama ina nak berbagason songonom ma hatana songonima dia muna amang inang di bagasat tikyor rodo hami mamakulingi ima bunga marga marsiala mai tutu nuang marujung sadana tutua naung ni alap ni tuhata di bagasat tikyon dia muna amang inang pasatami mapertikian lao patorakon songon jujur ngulu nina tutua naung ni alap ni tuhata di bagasat tikyon upa pasatami mapertikian tu hamuna dung itu tu di patorang ama ina barbagasomma atau orangan ni akai jujur ngulu naung pinasahan ni nasida manang naung diulahon ni nasida dung sipul itu tu di patorang nasida kami mau si manguluhon songonom mahatana songoni ma dihita punguan margaon nunga tutu tekas songoni ma tutu dihita punguan marga di bagasat tikyon nunga tekas tabigi ima si jujur ngulu ni tua nang nyalak ni tuhata di bagasat tikyon ita ma marsiaturan na perjolo mai sian ina tung sipulan non ina sian ita ama ma tung ian non ditutup ma mentok hata sian ketua manang mewakili ipungat to perjolo ma pinasa pertikiat tu orang ni ina modutung pe adong sa halak siada ina nauli mai tutu dungi
pinasa ma petikia tu orang ama. Baru pisah halak 2 halak mantok hata nau 5 itu tu dong itu tu disipuli mea mantok hata mansian ketua ni punguan marga. Jalalas di bag setikiom ba di nama katahon na sida di pasahat ma anggaran dasar, anggaran rumah tangga marhiti ringgit sitio suara nong pasada mai tu sada amplop jalalas di pasahat ma setiki tu ama ina perbagasi. Dong sipul itu tu laos hami mamse makatahon tu na sida tarsongonom ma hatana. Songoni ma diamuna amang inang perbagason nunga sipul tu hami mentok hata nauli hata soso hata poda nang hata apul di bagas tikot tu waduh asa nong 10 pitu Jumadi 10 Jumat hata nauli hata soso hata poda hata nang hata apul nang pinasahat ni punguan di tuhamuna di bagas seperti kion asa apu mahamu mai hot martongani jauh dungi mangalusi matutu ama ina perbagason donon ni nasina ma hata mangapu nauli matutui bododung sipul nasida mentok hata mangapu dungi kami mamse lao makatahon manguluhon tarsongonom ma hatan songoni ma dita saluna nunga betutu saat kita di pertikian manang nang sipul na ma ulot asa tutup ma ulot tahun di bagasan tangyang pasatami ma pertikian tu parhalado manang nomor tugas di bagas tikion lama membain tangyang panutup dungi di bain ma tangyang panutup dungi muse sipul ma ulau ni tarsongani ma diamuna amang inang ulaun mantok hata hami na manguluhon di pangapulion na somal di tano perserahan panuturi jala paniroi mahamuna di hami rambana posoon asa tutu margogo hami tu ari mangihut la patupahon taringot tu habatakotai gabe majala horas diamuna amang inang na ringgas mananginangi terlumomi na ringgas manuturi hami rabbana posoon horas madita saluna tabi masian hami nama katahon horas